mappuasa, de mappuasangngi serana, appuasangngi 10-na siba 11. Iya ko depe mo noko 11 mappuasa, 10-na siba serana, yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani, meko paluppai lai yase'na sera 10, engka to makkeda de, appuasa manengngi tellungesso, asera, 10, 11. Nah, ina tu tellu rupa pendapat. Idi magala-gala, mappuasa, tappuasangngi suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinrui biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa rona meloku joka de uruntu. Kinruni ro taccilli, mabiccu, menipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa toi esso Ahadna. Jadi siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, duangesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa-usappa ero makkedaka, meka mite kada hadis, de uruntu, tapi saya pernah dapat. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada gurutta, upu gurutta Kali Sidenreng. Kitta'na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, yopu idi de tala-tala bawang. Iya, gurutta, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. Dena patamai lamari kitta'na ko dena hafal. Iyana de napalai bo'na, saliweng mi nataro, iya to napalai, nappai monri lamari. Yopu idi, sininna monri lamari, de engka dibaca. Iya. Jadi, saya pernah dapat, makanya itu, saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napodang makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko i. Di buku kesekian. Iyaro muala, bukkai halaman seko. Iyatu muakkutanangnge engka ko tu. Coba kare, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta'na gurutta makkedaka. Engka memetto pammasero. Biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa utanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, deni allupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu tau podanga makkeda engka, tapi dena memang paggurui. Iyaro watanna makkeda, dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia ini memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Oleh Madura, wah, makkedaka yase pina komputer. Ko passaleng pernah ikut Batsul Masail, napala, napala metto. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki. Nah, napake. Jadi, apa, nisseng beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, tappa najellokang mi kada lamari seko e, langga seko e, kitta nomoro seko e, ya, lama seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makkokko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangngero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, De namelo mappammula jama-jamang okko. Nasengngi nakkasa tau. Ya, istilahnya tau Pangkep e gajero tau Maros to makkeda nakkasa tau. Ambo je kapang idi Ogi, okko memang ko todi. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporangi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporangi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tukakku iya sere nesso. Usuro lao majjama nasaba ede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, dah ku jama-jama toi. Makatto, makatto, kada ku lasanna iya. Jadi, iya ko napake manenni iya. De nanolai bilangnge. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nolai. Na de na gaga najama. Manrasani tu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulama e biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng fikih dakwah, engka to yaseng fikul ahkam. Iya fikih dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporangi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungi. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporangi Muharram, melo ipasipulungi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to to mareso. Yo, iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mo tu. Nakkeda pemmaling no galungnge. Itu. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga ro matu, aja mo anu jolo koro. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Iya kan to panrita makkomi ro biasa culena ro. Supaya de kan manyamai pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda sogi agi nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Purani usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de paga uruntu. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi de wakkeda de ga bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkeda aga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Arabai. Tapi aja talai cappu araba. Itu. Itu Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pamulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai mupammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersenda, makkeda monro pura pammulai teppa, dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Mabbangu bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Ko engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yo pidi yasengnge cappur araba, sininna araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammulang, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Ini kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya, makkalai na mappammula jama-jamang opo to, Pak, tau mappuasa maega. Pada itu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamalang. Gitu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Nah, makkero. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magai, wedding mappabotting, ko wedding sa, tapi de nasiagi soloreng. Pak macipi duie. Makkero pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duie. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkero, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting okko tu macipi, nasenni uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkuami tu. Jadi, iya tu tomatoa riolo macca na pura narekeng, makkeda iya kokki masessai tauwe. Maka namoje tidi makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa da pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalan ini. Percaya mesti. Iya tu 10-na Muharram, dua isurangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Kako to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, apa sana? Pitung rupa? Iya, iyana tu. Itu dasarnya, nasaba engka hadisna Nabitta. Makkeda nigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengngi matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tae mappeca. Pak, iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tae massidekka. Iya ko isuroi mappanre nasaba modala pate, iya ko peca kan. Iya nengka kaduku cidi golla cella dua batu. Nappa iya leng. Iya nampai pitung rupa bettuangenna iko mani bawang mappasipulung-pulung agi-agi mutari ko tu. Tarini lo kalolo na tarini iko mani bawang. Gitu. Nalatoni senno-senno pitu mattuju-tuju. Peca mappeca-peca, makoni ro. Gitu. Nalani senno-sennongeng. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sogie, appanrei. Apa isuromi te massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasia-siami marejji ko mappanre sukkui makana mappeca. Mega topa tau sau sogi macio topa mappeca. Maka tau akunru. Gitu. Ini tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada saka kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, eto, nala maneng iyaro, magai, nala sennuangemmi. Sisama sennu-sennuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, agaga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddoangeng. Ini udah tapaul. Miki pahangi. Iyaro ijama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugi makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Nah, makitu. Addenna de nengka nagenna bali tu. Iya, ko de na 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingka tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namu iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna bali ni. Ipaganjili, apa napuji Puang Allah Ta'ala, nuganjili, biji munri salama bolamu, iyanatu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, naganna bali tim, aganna sana itu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu, iyanatu napau, nasaba nacecce Puang Allah Ta'ala, naseng, de naceccei, napojimi Puang Allah Ta'ala, nuganjil e. Apa ero Puang Allah Ta'ala ganjil, iya ko engka gaga tu ampai manreki, ipaganjil i, to minung, akkatellu iteggo. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna, isanna, iya maneng, aja tempa ganna bali. Atuju-tujuangngi naseng. Iya ro, paganjil i. Inaro nana, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te, bid'ah, degaga lelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkuatu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7, saya pakai. Karena itu tidak, bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Jadi, de'na sembarang. Puang Allah Ta'ala laginna. Tawaf kenapa tujuh putaran? Sa'i kenapa tujuh putaran? Langit tujuh lapis, tujuh susun. Tanah tujuh lapis. Kenapa semua dia pakai angka 7? Anggota sujud itu ada tujuh, dua tangan, satu kepala, dua lutut, dua kaki. Suratul Fatihah itu tujuh ayat yang berulang. Itu kenapa? Itu ada maknanya, Pak. Tidak sembarang. 7 hari kelahiran, 14 hari, 21 hari, itu tujuh-tujuh semua. 7 bulan kandungan, 7 tahun, itu ada semua. De'na sembarang itu. Makanya itu tomatoatta riolo makkeda mattuju-tuju, engka maknana itu. Itu tafaul namanya. Demi nawedding to makkeda, iya ko de'na pitu, de'na salama. Wah, salai. Nah, tapahang ya? Ya kan kuliah nanti sapparangi supaya ada menjadi doa. Banyak saya dapat di beberapa ilmu hikmah dan itu dipakai dari dulu. Apa saya temukan itu, engka dua tellu tau onroi makkutana, tau panrita, itu kelas ulama yang pernah mendalami ilmu itu. Dan ternyata betul. Iyatu tomatoa riolo de napake metere. Ndak pernah pakai meteran. Mau bangun rumah itu ndak pernah pakai meteran. Yang dia pakai itu dirinya. Dan memang ada ilmunya. Apalagi kalau orang Jawa itu napake betul itu. Makkibbu jendela, makkibbu pintu. De napake meter, alena mi naukkuru. Saya dapat ilmu itu. Makkeda alena mi naukkuru. Ada beberapa itu. Di Kalimantan itu masih pakai sampai hari ini. Makkeda alena mi naukkuru. Tapi ya ko engka panga nappai nagessa jendela nisseng. Ya ko matinroi pesedding. Karena makkeda okko memetti matanna nataro jendelana. Itu ada dia ukur itu. Ilmunya memang itu. Itu masuk di ilmu hikmah begitu. Pada itu, Pak. Biasa ki, kada sijama to, massika gigi okko pintunna WC we. Kan biasa. Ke WC ko ki pintunna WC massika gigi. Itu ndak boleh itu. Bukan larangan dalam Islam, makkeda de nawedding makkeda harang, de. Iya nengka tau massika gigi ko pintunna WC we, pataklupang itu. Ya ko engka gaga nak guru de nulle monro. Itu larangan itu. Itu. Biasa engka tau makkoro. Pada mi tu tau majjenne ki lalo WC wedding, makerromi. Majjenne ki wedding, makerromi. Sebenarnya itu tidak masalah. Yang masalah itu kan mabbismillah ki. Iya miro mabbismillah ka de nawedding ko WC we. Iya tu majjenne ka de nanci masalah. Iya miro, Pak, mabbismillah ki ko to majjenne. Makanya makkeda de nawedding, makruh hukumnya. Tidak boleh kita lafazkan. Tapi dalam ilmu hikmah tania iyaro. Iya nengka tau majjenne okki lalo WC we, iya tu tau mewariskan kemunafikan. Magampang nakenna sifat munafik. Itu anunya. Jadi, tahindari cedde iyaro majjenne okki lalo WC, itu masuk di ilmu hikmah, Pak, bukan ilmu fikih. Itu ko agama engka tasawuf, engka hikmah, engka hadis, engka tafsir, engka fikih. Jadi aja tapasileppo-leppoi. Pada ko ilmu itu engka kesehatan, engka arsitektur, engka. Apa iya tu ko aga senne, engka seni, iya tu ko seni, dua warna bisa menjadi 10. Napasigaru-garu, itu kira. Nah, itu juga dalam agama begitu. Saya kira, iyana upangoloangengngi. Iya. Iya, tambai bale. Melli passero, 10-na Muharram, upodangngi. Saya pernah dapat juga penjelasan, karena saya beli buku kecil itu, itu yang saya nggak tahu, mungkin ada yang ngambil. Kemarin saya buka di lapak buku, de'ni gaga ero. Amalan-amalan dan larangan di bulan-bulan Islam. Saya cari buku itu tidak ada. Itu buku hanya 47 halaman. Saya pernah dapat itu, Pak. Magi na passero yelli, passerring, makkeda, iyaro passerringnge yellie 10 Muharram, gemme'na ko pintue. Iyatu tala, tabacangngi salawa, ibaca salawa. Iya. Carita sibawa iyaro keluargana, napauwi. Itu. Makkiro, makanya semua benda-benda yang dibeli di 10 Muharram itu, sitongenna itu menjadi doa. Nasaba iyaro essoe esso asalamakeng memeng. Makanya makkeda ko engka tau memmelli isa bola, 10-na Muharram monri mabbalanca. De nasala iyatu, Pak. Apa Nabie lagi lebbi 240.000 ya, 240.000 nabi, rasul. 25 nabi dan rasul yang tercatat. Tapi 24.000 nabi itu hampir semua ada kaitannya dengan 10 Muharram. Hujan pertama juga itu kan 10 Muharram. Iya. Tapi ini kan sekarang kelipatan 70 tahun. 70 tahun sekarang. nanti. Nanti kalau kita kaji lebih dalam itu ada. Tapi saya ndak buka yang begitu-begitu, Pak. Karena sekarang orang berat menerima ilmu seperti itu, yang banyak ilmu-ilmu ini. Kalau ilmu hikmah itu agak berat. Saya kira iya naupangoloangengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.